Si Naih anak rang Tiku, anak rang Tiku Pariaman, manangih dinda tagak di pintu, malapeh uda baujan-ujan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pariaman di Baruah Nareh, jalannyo rancak basimpang tigo, taruihlah kito baramal saleh, insya Allah masuak sarugo. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan wa syukran lillah, thayyiban mubarakan fih. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Raya Nagari Gadur, Kecamatan Anam Lingkuang, Kabupaten Padang Pariaman. Nan kito hormati pengurus masjid dan musala yang diundang oleh pengurus Masjid Raya pada malam ini, yang hadir dari masjid dan musala masing-masing di tempat tinggal kita. Yang kita muliakan Bapak Camat Anam Lingkung, Bapak Wali Nagari Gadur, Bapak Ketua LPM, Bapak Ketua Bamus, dan Ibu Ketua Julo-Julo. Semuanya adalah orang yang bergerak di tengah-tengah masyarakat. Kemudian yang kita muliakan, Bapak Ketua KAN Nagari Gadur, yang tadi kita sudah mendengar pengarahan beliau dalam sepatah kata. Kemudian yang kita muliakan, pegawai adat dan pegawai sara, urang tuo manti piawai ampang limo, nan ditinggikan sarantiang, nan didahulukan salangkah, nan baurek cakam ka tanah, jauah taunjam ka pitalo, panuahlah bumi di rumpunnyo, digampo indak tabokekkan, di badai alun ka taoleng, konon kok goyang angin lalu. Urek tunggang pucuak nan bulek di nagari, dahan rampak daun nan rimbun jo pusako, putiak labek buah nan masak, makanan anak kamanakan. Nan tinggi tampaknyo ari, nan dakek jolong basuo, ayam putiah tabangnyo siang, tunggak tuo di dalam kampuang, pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito di nagari Gadur. Yang lebih kita hormati dan kita muliakan, barisan alim ulama yang terdiri dari khatib, bilal, imam, dan qadi, serta tuanku, nan suluahnyo tarang di dunie, dendangnyo sampai ka akhirat, duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pitua, tahu di halal dengan haram, sarato sah dengan bata. Aia janiah tapian suci, minuman anak di nagari. Juga yang tidak kalah peran pentingnya, beliau adalah bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, ubek jariah palarai damam, sidingin tampa di kapalo, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, Kok iduik tampaik baniaik, mati tampaik banaza. Urang nan arif bijaksano, ambam puruak aluang bunian, baliau duduak jo sukatan. Urang panggalak jago lalok, pandai balega di nan sampik, tahu batinggang di nan tidak. Dek santiang bundo batinggang, satitiak santan di kuali, masaklah dagiang sikua kabau, harum satahun pajalanan. Sagantang bareh di tanah, tajarang tungku batu tigo, basilang kayu di bawahnyo, di sinan api mangko iduik. Puntuang dielo disuruti, bakayu kalupak pisang, masaklah nasi jo gulainyo. Sagantang bareh di tanah, kanyanglah urang sapariamannyo. Kok tamakan diraso nasi, 3 taun taindak lapa, kok tacubo jo raso gulai, limo musim taraso jo lamaknyo. Acu itu nah hebatnyo bundo kanduang ko, Pak. Mangko jan apak tingga-tingga ninyo. Tataplah babini sabalunnyo mati. Kalau lah mati, ganti capek. Itu kalau lai mudo juo. Tapi kalau lah sagaek ambo ko, saba salah. Urang gaek umua 73, kabatulan bininyo lah maningga, tu ndak baa diganti lai. Ndak baa indak diganti. Kemudian nan kami sayangi, anak-anak mudo kami. Kutiko kalian ka lahia nak, kami mandoa kasadonyo. Doa dianta aia mato, lalu mambubuang masuak ambun, tabang manyisiak-nyisiak awan, lapeh ka langik tujuah tingkek, tibo di aras kabasaran. Di sinan gantiang putuih biang lah tabuak nak, pintak buliah kandak balaku, kalian lahia ka dunia ko. Kok dapek anak laki-laki, ibaraik cincin jari manih, pamenan ayah jo bundonyo, ubek jariah palarai damam. Kok dapek anak padusi, bungo satangkai di halaman, ambam puruak aluang bunian, balahan nyawo badan dari. Guno cubadak diladangkan, ka ganti baladang lado, guno nak bujang kami gadangkan, ka pambimbiang ayah kok tuo. Guno samkandih diladangkan, ka ganti baladang lado, guno nak gadih digadangkan, ka pangganti amak kok tuo. Iyo tu, Bu? Ah, nan iyo. Iyo, pangganti awak. Lai sehat sia apak-apak, ibu-ibu? Tapi nanti mati juo. Bara nan ka sehat awak, nanti mati juo. Yang perlu kita ingat, umur kita di dunia jauh lebih pendek daripada kita setelah mati, istirahat di kubur, menunggu hari kiamat. Picayo ndak? Ndak usah Nabi Adam lah, Pak. Nabi Muhammad se. Umur beliau 63 tahun. Jarak beliau jo awak lah 1500 tahun. 1500 kurang 63. Lah 1427 tahun baliau dalam kubua. 1427 tahun. Mujua sajo nyo Nabi. Dia tidak berdosa, dijamin masuk sarugo. Kok mantari agamo nan mancilok putiah jamaah ko, matinyo kini, ndak pernah tobat, nyo karate dek malaikat dalam kubua, samalaki ari kiamat. Jadi, kito sadarilah, mangko bakumpua-kumpua awak sakali-sakali tabligh akbar ko, mangana-nganaan nan lupo. Nah, kalau manuruik apak, sajak ketek awak kan lah dibawo dek urang gaek ka surau ko, yo, Pak Ketua, kan? Manuruik apak, awak mancaliak sejarah Isra Mi'raj ko, a gunonyo ko? Kan nyo tiok tahun tu. Gunonyo, supayo jan ado urang Islam di Gaduah ko nan tak salat lai. Itu gunonyo. Karano inti curito Mi'raj ko salat. Iya kan? Akhirnyo pertanyaan ambo, di Kecamatan Anam Lingkuang, Pak Camat, di Nagari Gaduah, ado ndak urang baagamo Hindu? Baagamo Buddha? Kristen Ortodok? Urang Islam ndak salat? Ha. Iko nan jadi masalah. Jadi, baransua-ransua satiok tahun, ya kan, kito ubah paradigma ko lai. Curitonyo lah, nan ambo kecekan tadi, di dalam kubua lamo dari umua awak di dunia. Ha. Manunggu ari kiamaik, lamo dalam kubua dari iduik awak di dunia. Ya kan? Awak ndak salat doh, diazab dalam kubua tu malakik ari kiamaik. Bara sansaronyo tu. Ya. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, dengan membaco sejarah Mi'raj Nabi ko, maka semua kita berniatlah di dalam hati memperbaiki salat. Anak bujang jo anak gadih awak nan lalai-lalai salat, itu utang kapalo rumah tangga, ayah. Bini apak ndak batangguang jawab doh, Pak. Kalau ndak pandai anak apak mangaji, ndak pandai salat, istri bapak ndak ikut bertanggung jawab. Malah istri sun sendiri, setelah jadi bini awak, kurang pandainyo mangaji, tu tugas awak maaja lai. Ya kan? Bukan ayahnyo lai. Sabab ayahnyo lah manyarahan ka awak. "Oi Pulan, iyo Yah, ambo nikahan anak ambo si Pulanah dengan engkau. Maharnya tujuah batang karambia dibayar tunai." A nan kecek si Pulan ko, "Ambo tarimo manikahi anak bapak si Pulanah dengan maharnya tujuah batang karambia dibayar tunai." Sajak tu tangguang jawab salamo ko dari mintuo kito nan laki-laki pindah ka awak. Kan lah tahu kito nan lamo nikah ko, Pak? Kalau indak tahu jo, yo randah nan tene tu mah. Lah 11 anak indak tahu jo tujuan nikah. Itulah payah tu. Ya kan? Jadi, yang menjadi penanggung jawab kepala rumah tangga adalah suami. Lai tadanga dek Apak tu? Ayo itu. Kok lai tadanga ndak, Pak? Nan bedo ndak badangan deh. Apak kaji sajo pantun. Nan ijuak-ijuak, nan tali-tali, nan isuak-isuak, nan kini-kini. Kok lai masuak narako kali samo-samo ndak awak sorang sajo. Masuak narako tu banyak urang, Pak. Ndak sakadar basamo-samo doh, banyak. Di ma Ustaz tahu? "Walaqad zara'na li jahannama katsiran minal jinni wal ins." Sungguh akan Kami penuhkan neraka Jahannam itu dengan jin dan manusia. Pak, Bu. Nan kaduo, kalau dulu Allah ndak maringankan parentah-Nyo ka Nabi, tapaso kito salat ko 50 waktu sahari, Pak. Kalau 50 waktu salat sahari, Pak, ndak ka bisa urang Pariaman mambuek salah lauak. Mulai ka dikacau tapuang jo kunyik, baru urang lah azan lo liak. Masuak sajarangan ka kuali, urang lah azan lo liak. Ndak bisa karajo, ah. Baitu jo pegawai, baitu jo petani, baitu jo urang kalauik. Kalau 50 waktu, Pak, ndak bara waktu untuak karajo awak tu doh. Tapi Allah sayang, nyo kurangi, nyo kurangi, dapek limo waktu. Limo waktu tu nyo latakan tampeknyo nan rancak bana tu. Kalau awak jago lalok malam, duo rakaat sasalatnyo. Itu dilakukan sabalun tabik matohari, dimulai di tabik fajar. Iya kan? Kalau ingin tambahan, Untuk mendapatkan tempat yang mulia, itu kita salat tahajud, salat sunat hajat, salat sunat tobat, sabalun subuah. Iya kan? Orang itu akan mendapat maqamam mahmuda, tempat yang terpuji. Bapak-bapak, ibu-ibu, kemudian, istimewanyo salat tu lai, Pak. Rukun Islam tu kan limo. A bedanyo jo haji, a bedanyo jo zakat, a bedanyo jo puaso. Syahadat diajarkan kepada Nabi oleh Jibril di bumi. Perintah puasa surat Al-Baqarah ayat 183 diantarkan ke bumi. Perintah haji surat Al-Baqarah ayat 195 diantarkan ke bumi. Perintah zakat di dalam Al-Quran banyak sekali perintahnya diantarkan ke bumi. Tapi salat tidak Jibril yang mengantarkan, Nabi nan diundang. Jadi salat itu komunikasi pribadi awak jo Allah. Ambo sabuik nan ampek tadi baliak. Bapak sekarang, ambo tadi minta tolong pengurus, dek ado pambangunan, sairiangkan salat tu jo infak ko, Ustaz, yo, kana-kanaan ka jamaah, yo, beko kami ka basidoncek sudah wirid. Ha, beko ambo carito itu beko. Akhirnyo salat ko dulu. Salat tu nanti kembarnya zakat, infak, sadakah. Walaupun orang itu rajin, iya kan, salat, tapi dia kikir berinfak. Ah, itu berang jo Allah, Pak. Sabab arato nan kito simpan tu nan maagiah sia? Allah. Sebahagian harus dibaliakan ka jalan Allah. Ado ustaz awak, Pak, di Masjid Nurul Bahri, ambo bajalan-jalan jo kawan, wirid wisata jo BKMT Kabupaten Agam. Zuhur salat kami sinan. Rupo di masjid tu ado kuliah zuhur. Ah, kecek buya tu nyo asli urang Piaman ko nampaknyo. Ya kan, Ustaz? Ah, ciri-cirinyo urang Panceke tu, kecek jamaah. Ya kan? Ari ujan payuangnyo kapik, kecek. Wee, takaja nda nyo irik. Kok ka makan gulai ayam, nyo dabiah ayam sakik. Akhianyo nyo usia dek bini lalok di musajik. Iyo baso Piaman carito tu. Jadi, bagaimanapun taatnya orang salat, tapi kikir, Allah juga marah kepadanya. Ah, sekarang, Bapak Ibu, awak lah barencana bana ka datang ka Musajik Raya ko. Tapi dari ka wakatu Isya tadi, dapek musibah. Di rantau dapek musibah tu di dunsanak. Dunsanak nan di bawah daguak bana. Awak barangkek ari ko juo, malam ko juo ka Pakanbaru. Untuak basidoncek sadakah, pitih lah diasiang sajuta, dimasuakan ka dalam amplop. Ah, kecek awak ka tetangga, ambo ka pai ka Pakanbaru, ndak jadi ambo ka Musajik Raya gaduah doh. Ko infak ambo sajuta, agiahan ka pak pangurus yo. Buliah ndak saperti itu? Dikiriman ka urang buliah? Buliah. Baisuak ari ka puaso lah sudah Sa'ban ko. Ado kito nan lah tuo, lah lamah, panyakitan, ndak bisa puaso Ramadan. Iya kan? Pambayia pidiah ndak ado lo pitih, nyo bayian dek anak, buliah ndak? Buliah. Bapak Ibu lah pulang dari Makkah haji. Karano pitih ado jo, pulang sinan lansuang mandaftar baliak. Kutiko ibu jo apak mandaftar, "Ya Allah, kalau nomor saya ini keluar, saya akan berangkat lagi ke Mekah membadal hajikan ibu saya." Boleh ndak? Boleh, kalau anaknyo tadi lah haji. Lah hajinyo tahun dulu, mandaftarnyo baliak. 5 tahun kemudian, kalua baliak. Nyo niakan untuak ibunyo buliah. Iya kan? Tapi ibu bapak latiah pulang maaja di sekolah, takalok di salat asar. Ah, kecek ibu ka suami ibu, "Gantian den salat magrib ko yo dah." Lai buliah? Ah, indak. Ah, tu bedanyo salat tu, Pak. Jadi, ndak bisa diwakilkan, ndak bisa digantikan. Walaupun yang akan menggantikan itu suami kita. Kan ndak ado urang nan dakek di dunia ko lai salain jo Allah, nan paliang dakek tu suami isteri. Ba dakeknyo, salapiak sakatiduaran, sabanta sakalang ulu, bak tiuang jo punguang kabau, tampak ciek, tampak baduo. Kalau pai baralek, nyo buek baju mama papa. Iyo kan? Ibu-ibu muda ko nan datang kini, lai salapiak sakatiduaran jo suami. Ha, sabanta sakalang ulu. Ah, tu dakeknyo. Kalau ado suami isteri, ndak salapiak sakatiduaran, ah, tu lah pisah ranjang tu. Ah, sudah ko pisah rumah leh. Sudah tu jatuah talak. Ya kan? Saya tidak menginginkan anak-anak saya, ibu muda ini, berpisah dengan suaminya. Saya mendoakan kalian jadi kakek nenek bahagia. Carainyo sarupo ambo se. Carai a? Carai tambilang. Maningga ibu tu, tu ka bunuah diri lo, tu ndak mungkin kan? Ha. Atau baliak, inyo ditakdirkan dek Allah maningga dulu. Pak, apak nan duduak basanda kamari ko, ado ndak nan sanasib jo ambo? Nan lah mati bini, ado ndak? Ndak ado ndak? Ha. Lai ado? Ha. Lai dapek dek apak pantun urang kamatian bini? Ayo den tunjuakan. Dari Bayang ka Talaok, balimbiang kampuang Rambatan, kampuang Perak tanahnyo tinggi, badabua ombak di muaro, riak mamacah ka tapian. Tamanuang badan jago lalok, Bu. Dicaliak suok jo kida, dipandang kiri jo kanan. Kawan sakasua nan lah pai, jatuah badarai aia mato, ka Allah sajo badoakan. Cubolah dek apak kamatian bini. Ko den lah mancubo. Kalau indak diimbau urang lah mangaji ko, Pak, ah, duduak-duduak se di rumah baitu se mah. Nyo kalau lah maningga ko bini, Pak, nan eloknyo se takana lai, cubolah, Pak. Ah, nan elok parangai bini tu, itu nan takana. Salah satunyo bini ambo tu, Bu, ambo kecek ka ibu lai ndak, Pak? Ambo pulang mangaji model iko, ko hanyo ndak lalok tu. Ah, tu nyo sanduak nasi. Iyo kan, sudah nyo sanduak nasi tu, ah, hanyo lipek tangannyo di meja. Den nunian uda makan yo, cek. Kalau ujan ari ambo ka pai mangaji, nyo bapantun tu. Sinaih anak rang Tiku, anak rang Tiku Pariaman, manangih dinda tagak di pintu, malapeh uda baujan-ujan, cek. Ah, urang tu nan tak ado kini lai. Ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin yang terhormat, ya kan? Jadi, salat tidak bisa diwakilkan. Ado lo nan batanyo, "Buya, bara gadangnyo doso maninggaan salat?" Kalau urang bazina, Pak, kan banyak urang berang. Kalau tatangkok di urang di kampuang urang bazina ko, Pak, nyo tangani di urang. Iyo ndak? Tapi urang ndak salat lai ditangani urang? Indak, Pak. Tapi dosonyo gadang dari bazina tu. Nerakanya spesial, namanya neraka sakar. "Ma salakakum fi sakar?" "Lam naku minal musallin." Kami tidak salat. Itu sebabnya kami masuk ke dalam neraka sakar yang sangat panas. Nah, sudah tu lai. Mungkin satiok awak ko, Pak, jiwa sosial awak ado. Ado urang mintak-mintak, diagiah. Ado anak yatim, disumbang. Ado pembangunan TPA atau pembaharuan rehabilitasi musajik, kito agiah. Tapi kita ndak salat, Pak. Yang dapat hanya pujian manusia. Di sisi Allah ndak ada pahalanya. Kenapa begitu? "Awwalu yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamah as-salah." Mulo-mulo amal nan ka ditarimo Allah, nan ka dipareso Allah setelah hari kiamat. Nah, proses awak kan itu, Pak. Maningga, dalam kubua. Sudah tu hari kiamat, babunyi tarompet ciek lai, kalua awak dari kubua awak masiang-masiang. Pak, indak babaju, Pak, indak bapakaian, samo jo bayi lai. Tu kalua dari kubua tu. Ado nan nyelonoh urang laki-laki ko, tu nampak lancik ibu-ibu, Ustaz. Mancaliak huru-hara ari kiamat tu, Pak, indak tacaliak dek laki-laki aurat parampuan tu doh, walaupun inyo batilanjang. Karano masiang-masiang doso awak dipanampakan dek Allah. Kan banyak urang lapeh dari kasalahannyo di dunia ko, Pak. Karano ado tulang pungguangnyo. Di dunia nan co itu, di akhirat ndak bisa nanti. Jadi hilang nafsu syahwat, ndak ada cinta laki-laki ke perempuan, ndak ada cinta perempuan ke laki-laki di hari kiamat itu, walaupun keduanya bertelanjang. Ya kan? Acu tu kalua di kubua. Apo nan dipareso dahulu? As-salah. Iza salaha, kalau salasai salat awak tu, fasalaha sairu amalih, ditarimo saluruh amal. Jadi, apak kalau ndak salat, jan ado pamilih awak, jan dipadia lo nyo basidakah lai. Indak diagiah dek Allah pahalo doh. Atau tak? Sabab nan manyampaikan amal nan lain adolah salat. Jadi bahaya ndak salat. Bu, ibu-ibu, anak ambo, ibu-ibu muda ko jujur deh. Kok batanyo ayah jujur manjawab, ya nak. Laki kalian lai salat sadonyo? Alhamdulillah. Nan indak salat ado suami? Ada. Ah, beko sudah mangaji ko kecek ka inyo. Ibu-ibu nan pandai mangecek, sabab ibu-ibu sagalo aluih. Bahasanya halus, kulitnya halus, perasaannya halus. Ini ibu-ibu ini. Ya kan? Baa caronyo beko kami mandakek-i suami nan tak salat ko, lai ndak ka mangarengkangnyo ka kami? Partamo, inyo lah lalok, uruik jo minyak GPU. Minyak nan baun sarai tu, ah. Ha, uruik-uruiknyo jo itu. Dah. Lai sehat sabadan Uda? Ha, diuruik-uruik. Dah. Ndak lamo lai awak ka baminantu. Anak awak cieknyo padusi. Tantu nan ka manikahan Uda. Tapi sajak kito manikah, Uda ndak kaliatan salat. Ambo kan acok maikuti pangajian, Da. Ayah nan indak salat, ndak buliah jadi wali nikah. Lai sampai ati Uda rasonyo, anak awak ciek ko, wali hakim lo ka manikahan, dek Uda ndak salat. Nah, acu itu caronyo. Ya kan? Tapi jan dibitu lah sudah tu, ah. Lah sudah nyo nikah, kok ka baranti, Uda salat, baranti lah, lah, liek. Ya kan? Itu ndak tuntas, no. Ya kan? Pak! Alah ndak apak mandanga kaji kutiko umat Nabi Musa, Pak? Kini awak umat sia? Umat Nabi Muhammad. Umat Nabi Musa tu, Pak, ndak malakukan salat, painyo manangkok ikan. Sadang manangkok ikan tu nyo sumpah dek Allah. Sabagian jadi karo, sabagian jadi baruak, sabagian jadi babi. Jadi babi, karo, baruak tu dari urang, Pak. Tu ko samo lobonyo jo urang. Cubolah Apak caliak baruak tu agiah pisang, partamonyo makan. Ah, sudah tu ado sikonyo apo, ah? Ah, buluak. Ah, nyo isi tu. Apak agiah je lai nyo ambiak, nyo latak ka kaki. Apak ambiak je lai, nyo agiah latak ka kaki sabalah sanan. Apak ambiak je lai, nyo lah kapik jo katiak. Apak ambiak je ciek lai, di tangan suok nyo ambiak. Apak agiah ciek lai, ah, apak maagiah ciek lai tu, nyo lansuang jatuah lai tu. Karano lapa, ah, contoh je urang korupsi ko, Pak. Saketek ambiak iko, saketek ambiak iko, saketek ambiak iko, akhianyo ketahuan. Karano karajo salah tu nan mambukaan Allah. Iya kan? Lansuang disumpah dek Allah jadi karo. Kalau nyo buek dek Allah ka umat Nabi Muhammad ko, Pak, urang Islam nan tak salat di Sumatera Barat ko, nyo sumpahi dek karo. Lah ka bara banyaknyo karo di Sungai Garinggiang. Di Pakandangan, di Sungai Sariak Tujuah Koto, di Sungai Sariak Malai, di Cuadak Mentawai, ya kan? Di Jati, di Sikapak, di Pato, ya kan? Ha. Baa mangko tahu Ustaz namo nagari? Iyolah, ambo jalan ni mangaji sadonyo. Iyo, Bapak-bapak, Ibu-ibu. Sabuiklah dek Pak Pariaman ko. Ado kapatang ko di Tabiang Runtuah, tabiang se ndak ado sinan. Ah, namonyo Tabiang Runtuah. Ya kan? Akhirnyo di Gadur. Ambo apo tadi, kok gaduah nagari ko, kecek ambo. Kiro gadur. Kalau gaduah kan ndak salasai tu. Jadi, Nabi Muhammad umatnya sangat dicintai oleh Allah. Kalau dia minta ampun ka mati, lai ka namo duo kali sajo salatnyo, nyo lah minta ampun, matinyo, akan diperhitungkan amalnya itu menjadi baik oleh Allah. Walaupun ibu-ibu dan bapak-bapak, para jamaah yang terhormat, selama hidup dia suka memberi, suka bersedekah, suka membantu orang berkekurangan, tapi dia tidak salat, amalnya tidak diterima. Di kampuang ambo nah di Baso, Pak, banyak urang Islam ndak salat ko. Akoknyo sumpah di Allah, alah ka bara banyaknyo karo di Baso tu. Tambah jo karo, sadang karo nan lah ado ko, Pak, abih dinyo jaguang urang, ubi urang. Ah, tambah jo karo nan iko ko. Ya kan? Apa dak? Abih. Jadi, sampai manyampailah kito ka dunsanak, ka kamanakan, ka anak bujang, ka suami, ka istri. Nah, ko ciek pangalaman ambo karajo, ambo carito ka ibu-ibu muda yang. Ambo jolong karajo di PT Semen Padang, tukang angkek semen. Nah, lah ado pabrik Indaruang Duo, lori dibokak semen jo kereta api. Ambo karajo diperbantukan di maintenance, tapi tukang elo masin las, tukang elo kabel las, ya kan? Tukang bao pakakeh untuak kapalo karajo, ya kan? Nah, kama karajo diasak masin las ka sinan. Baiko disuruah manuka minyak kumuah. Tapi bahaso Inggrisnyo rancak, Pak. Di ma karajo, Ustaz? Oil man. Oke, laki-laki tukang tuka minyak, minyak kumuah. Ya kan? Tapi dek ambo pandai mangaji-ngaji ko, lah tahu kapalo bapak-bapak dipindahan ambo ka kantua. Ah, di kantua tu lah mulai karir ambo berkembang. Baru masuak ijazah ambo di pesantren. Ah, sudah tu, alhamdulillah, naiak se lah, Pak, sampai jadi kapalo. Kepala urusan konseling rohani. Ambo manyalasaikan kasus-kasus ko, Bu. Karyawan nan gadih, nan bujang, kalau ka nikah, harus mambawa calonnyo ka kantua ambo. Ah, sudah tu, apak-apak nan baulah, ibu-ibu nan baulah, pasti mangadu salah sorang. Ah. Kesejahteraan di PT Semen Padang tu gadang dulu, Pak. Ah, parangai karyawan ko banyak lo. Iya kan? Lah tambah gaji, anyo tambah lah bini ciek lai. Iya kan? Anyo kaduan di bini lamonyo. Saya lihat kasus-kasus rumah tangga itu, dan juga saya tanyakan sekarang dalam usia saya yang telah tua ini, Pak, diundang saya ngaji ke pengadilan agama, itu bapak-bapak dipastikan suami istri itu salah satunya ndak salat, Pak. Ndak aman rumah tangga. Lai suami salat, istri ndak. Itu akan gaduah panjang, kan. Oi, anak-anak ambo, apak-apak muda, ibu-ibu muda, jan tinggaan salat ndak, nak. Kana manganaan ka suami tu, ya kan? Sabab kito di Minangkabau ko rapek hubungan suami istri tu, semuanya halal. Ha. Apo pantun awak ka suami tu? Si muncak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, lukolah pao kaduonyo. Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Da, kito ko paralu ingek maingekan, uda ndak salat. Salatlah yo da, buliah samo awak masuak sarugo. Ah, tu watawasau bil haq namanya. Dan kita sabar, watawasau bis sabar. Ya. Iya kan? Ado lo suami tamanuang-manuang, Pak. Anyo tanyo lo di istrinyo, "Dak, baa mangko karuah aia di muaro? Di ma gajah manyubarang? Kito ko kan baaua jo tabiang, Dak." Mangko uda kecek lah ka ambo, "Sedih uda tu jan ditelan sorang," kecek lah ka ambo, "baa mangko tamanuang-manuang?" A nan keceknyo, "Den mangko tamanuang, dak nak babini ciek lai." Ah, kalau ado ibu, suami ibu mangaku baitu, a jawek ibu? Ndak buliah. Kalau ambo batarimo kasih, kok iyo uda ka babini, tarimo kasih dak. Kok ambo padusi ya. Baru tu, Buya, nan biaso ambo sorang, sajo uda paloso. Kini ado ciek lai. Ha. Yo manyuci baju, yo batanak. Kan tambah ringan baban awak tu, kalau nyo babini ciek lai. Iyo, Bu? Ako payah, Bapak. Ndak amuah disarankan ibu-ibu. Bu! Ibu alah minum madu. Alah, sehat badan kan? Kalau dimadu di suami, sakitnya di sini, di sini, di sini. Ya kan? Jadi, tetaplah suami istri itu taat beribadah. Kalau rumah tangga kita pecah, kita tidak salat, yang terniaya bukan kita saja, tapi anak kita. Bu, ibu lai mancaliak anak puyuah? Lai. Gadang badannyo atau ketek? Panjang ikuanyo atau singkek? Tigo jarinyo atau ampek? Hah? Tigo jari puyuahnyo, Bu. Tu mangko puyuah tu ndak mambuek sarang di ateh kayu. Nyo di dalam samak sajo. Sabab nan bisa enggok di kayu tu jarinyo ampek, pakai jangkie ka lakang. Jan ibu takok-takok. Iya kan? Bu, baa mangko ketek badan anaknyo, baa mangko tigo jarinyo ndak ampek, baa mangko ikuanyo singkek, lai tahu ibu sababnyo? Kok ambo tarangan lai ndak baa dek ibu? Kalau parangai ibu lai ndak co itu, ndak baa dek ibu. Tapi kalau co itu, ubah lai. Jadi, induak puyuah tu, Bu, kalau sudahnyo batalua, nyo lari se lai. Kalau buruang lain, nyo arami talua ko, puyuah ndak. Salasai nyo batalua, nyo lari se lai. Ndak ado ngecek ka laki tu. Alah itu sakecuak puyuah jantan ko di pamatang sawah. Kamalah bini den tadi, ari ka ujan talua ndak nyo arami. Karena dia merasa bertanggung jawab, dia yang mengerami telur. Sambia maram nyo imbau jo bininyo, kok ka lai ka pulang. Ibo wak mandanga puyuah jantan maimbau bini ko, Pak. Caliak dek ibu, dek. Sampai talua manateh bini ko ndak pulang. Lah manateh talua, lah pandai anak ko mangakeh tanah, nyo tanyoan, "Pak, awak caliak buruang balam ado mamanyo, Pak. Awak ma mama awak?" "Itulah, Nak, amang ilang ndak tantu rimbo. Mati ndak jaleh kubuanyo, kama ka apa cari. Saba sajo, Nak, apa akan lai." Akhirnyo ambo tanyo ibu-ibu baliak. Lai baliak? Lai tahu ibu kama induak puyuah tadi? Mancari laki lo ciek lai iyo gata. Ya kan? Lah ado lakinyo, laki lo ciek lai. Jadi, anak-anak saya ini, supaya rumah tangga kita aman, anak-anak kita terdidik dengan sempurna, dia tahu ngaji, dia tahu salat, jan ditiru induak puyuah. Induak puyuah tu nan baparangai, nan batino. Ha, jadi apak kalau pai ka ladang, basuo dek apak induak puyuah tu, dabiah se lah. Panggang dagiang. Ustaz, nyo samo se bantuaknyo jo puyuah jantan, baa mambedanyo? Ha. Lai tahu apak mambedan? Bunyinyo, Pak. Bu, ambo cetakan induak puyuah babunyi ko, iya kan? Ibu paratian deh. Kalau puyuah jantan kan alah tadi. Puyuah batino ndak? Bunyinyo saketek sajo, tapi matonyo nyo kerdipkan taruih ka puyuah jantan. Cir. Cir. Yo galetek lah. Di kalau suo dek apak puyuah batino tu dah biasolah. Tapi kalau ado tadanga dek apak puyuah babunyi, tu puyuah jantan sadang maram tu. Jan apak gaduah. Ibo awak ndak manateh taluanyo beko. Iya kan? Ah, urang ado juo carito, Pak. Bininyo nan manggaleh di pasa, anyo ngasuah anak di rumah. Ah, itu nan apak puyuah tu. Ah, kini lah tuntas masalah salat, kito ulang-ulang. Jangan tinggalkan salat. Biasalah salat berjamaah. Ramaikanlah setiap, ah, kini pindah nan kaduo leh. Untuk kito basamo-samo berinfak. Apa kata Allah? "Masalul lazina amwalakum fi sabilillah." Orang-orang yang menafkahkan hartanya pada jalan Allah, ditanam seperti satu biji, maka tumbuh dia tujuh tangkai. Ya kan? Dalam setangkai 100 biji. 7 kali 100, 700 biji. Nah, jadi rangkaian dari salat, kalau sampai awak ka arato awak nan tasimpan dari tahun ka tahun, itu namonyo zakat, ya kan? Selain dari zakat tu, ado namonyo sadakah. Selain dari sadakah, ado namonyo, sabalun kotak tu jalan tadi, Pak, apak lah basadakah jo ibu mah. Ah, sadakah kami, Ustaz. Apak jo ibu kan lah banyak galak sajak tadi. Itu sadakah. Tapi kalau kotak tu jalan, jan galak se ka kotak tu, ndak isinyo. Iya kan? Jan galak se. Ha, isi kotak tu. Itulah nan dinamokan, kalau galak se awak, ndak isinyo, payah jalan se kotak tu. Iya kan? Ah, jadi ibu-ibu dan bapak-bapak, tetap aqimis salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. Dirikan salat, kemudian berinfaklah kamu, kalau di musajik, ya pembangunan masjid. Kita dengar tadi pembangunan tempat berwudu. Tempat berwudu itu, bapak-bapak, saya punya saran, itu ndak ado dibuek tampek pipis tagak lai. Sabab dalam hadis, bia kito laki-laki disunnahkan bersuci itu jongkok. Nah, karano lah banyak jamaah ko nan gaek, nan jongkok tu nan bisa duduak tu. Tapi ado lo sabagian kawan diingek urang di hotel taruih tu, Pak. Nan jongkok tu, nan pakai kedudukan tu, hanyo mancongkong lah di ateh tu. Alah tangga tu. Ya kan? Ha, itu. Ha, yang ndak pandai. Ha, itu nan ka dikatahui. Iya kan? Jadi, bapak-bapak, kalau kita semuanya seniat dan kita carikan infaknya, di bandara, Bapak, itu indak WC urang Islam sajo. Urang nan tak naiak kapal tabang. Tapi WC-nyo barasiah, harum. Nah, karena ada pengharumnya. Nan pipis ndak ado nan tak ariang, Pak. Ambo tadi, dek ibu-ibu lah manganangahan karupuak jariang. Itu parah baunnyo, Pak, kalau ndak digosok gigi. Jadi sudah makan tadi ambo taruih maambiak gundar gigi. Iya kan? Tapi ambo batarimo kasih ka ibu-ibu. Apo nan ibu buek tadi ambo makan. Talua mato sapi, udang, tu ado nan di muko ambo ka, ambo ndak lah ambo manjambo nan jauah tu, ya kan? Ado tambunsu baisi talua dalam. Ah, tu ado lo goreng ikan, tu ado lo asam, anu, ndak, pangek masin, nan kuniang tu, ah. Nah, ndak ado ambo babaso-baso doh, Bu. Mudah-mudahan ibu masuak sarugo nan mamasak. Kalau babaso ambo, Bu, manangih urang mambao jamba ko. Ado pantunnyo dinyo, ado. Payokumbuah bakatinggian, tampak nan dari Sarilamak, jalan gadang ka Pakanbaru, baranti tantang Tanjuang Pati. Nan jauah lah kami dakekan, Buya, nan matah lah kami masak, Buya babaso tantang itu, jauah taibo ati kami. Ha. Takuik ambo ibu ka bapantun sarupo itu, ambo tutuah se makan tadi. Mudah-mudahan jadi darah dagiang kuat ambo baibadah. Ibu-ibu sadonyo jariah payah tu dijadian dek Allah amal saleh. Dirikan salat, bayarkan infak. Salat anak kunci, kalau lah batua salat awak, tu kunci sarugo lah di tangan awak. Kalau awak bainfak, indak pahalo se nan dapek doh, pitih ko diganti dek Allah baliak. Ambo rasoan, Bapak. Tapi indak saat itu sajo. Iya kan? Bisa 4 ari sudah tu. Kalau indak ado diganti, Pak, rasoan infak awak dek Allah di dunia, jo pitih jo, tunggu se Pak masuak sarugo nanti. Nyo bayar sakaligus dek Allah dengan sorga. Nah. Itulah bapak-bapak, ibu-ibu, kaum muslimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.